Асноўнымі лакацыямі для правядзення ўсіх мерапрыемстваў свята сталі вуліца Прытыцкага і цэнтральная плошча. Горад майстроў заканчваўся аж за кніжнай крамай «Спадчына». Выстаўкі, продажы твораў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, майстар-класы, выступленні артыстаў, дэгустацыя прадукцыі — кожны мог знайсці занятак па душы. Людзі вельмі цікавяцца, падходзяць, глядзяць. Нават даже некаторыя робяць, вельмі спадабаецца і з добрым настроем уходзяць, забіраючы з сабой гэты майстар-клас і ў душы, і ў сэрцы, і з сабой уносяць такі вось цудоўнага бусла. Приехали из Любани, ехали очень долго, привезли вот хлеб, и вообще весь подворок это наш, с города Любани, мастера все наши. Шмат наведвальнікаў сабралі і тэатралізавана-выставачныя кампазіцыі, прысвечаныя падзеям 1939 года і Вялікай айчыннай вайны. Работнікі музеяў і архіваў Мінскай вобласці цікава апавядалі пра герояў сваёй малой радзімы, пра часы ваеннага ліхалецця. Дзержинский район гордится тем, что мы – это родина героя Советского Союза Марата Ивановича Казея, который был пионером-героем, партизаном. Родился он в деревне Станьково Дзержинского района, был участником отряда 25-летия октября бригады имени Рокоссовского. Геройски погиб 11 мая 1944 года. Марат Казей подорвал себя и окруживших его фашистов. И об этом мы всегда рассказываем на своих экскурсиях, ведь ему было на тот момент всего 14 лет. Разгарнулі тэматычныя стэнды і прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, арганізацыі партый Беларусі. Адны ўручалі наведвальнікам сувеніры і буклеты з інфармацыяй пра сваю дзейнасць, другія праводзілі займальныя конкурсы на веданне гісторыі Беларусі, трэція навучалі гасцей розным канкрэтным навыкам, як, напрыклад, аказваць першую даўрачэбную дапамогу. Белорусский детский фонд, самая главная его задача – помогать детям. Программа, например, «Наши дети» или программа «Теплый дом». Это те программы, которые позволяют объединять, не только оказывать помощь одному единичному случаю, в единичном случае одному ребенку, но это то, когда встает на помощь детям вся страна. Тыя з бацькоў, якія выбраліся ў дзень суботні з дому, ды яшчэ з дзецьмі, не прагадалі. Малышы і падлеткі маглі адчуць сябе выратавальнікамі, работнікамі дзяржаўтаінспекцыі, ваеннаслужачымі, энергетыкамі. На кожным кроку на цэнтральнай плошчы арганізоўваліся займальныя гульні, конкурсы, спартыўныя турніры, а ў парку атракцыёны. Паралельна на сцэне выступалі творчыя дзіцячыя і маладзёжныя калектывы нашага раёна. Абласное свята з нагоды Дня народнага адзінства праходзіла ярка і маштабна. Прекрасный праздник День народного единства. Праздник очень молодой, но он уже в сердцах наших людей и в мыслях стал символом сплоченности и единения белорусского народа. Только через уважение к историческому прошлому мы сегодня можем гордиться тем, что мы имеем. Какая прекрасная у нас страна, прекрасный город Молодечно. У цэнтральнай раённай бібліятэцы імя Максіма Багдановіча аматары літаратуры маглі сустрэцца з майстрамі слова, прадстаўнікамі Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Госці чыталі свае творы, барды выконвалі песенныя кампазіцыі і ўсе разам узгадвалі паэзію Максіма Танка, які палымяна вітаў у вершах уз'яднанне ўсходняй і заходняй Беларусі. Наша сённяшняя сустрэча ў першую чаргу звязана з Днём народнага адзінства, з гэтым святам, якое аказалася вельмі патрэбным у нашай краіне, но дзіўна, што яго не было раней, это свята, але это правільна зрабілі, што оно з'явілася. Тым часам у суседняй установе культуры, кінатэатры «Радзіма», усе жадаючыя маглі завітаць без білетаў на сеансы трох фільмаў: «На другім беразе», «Культурны код» і «Час вярнуцца». Сюжэтныя лініі кінастужак цесна пераплятаюцца з гісторыяй Беларусі. Сегодня в кинотеатре «Родина» состоялся показ исторической драмы «На другом берегу». Этот фильм посвящен событиям, которые происходили в Западной Белоруссии. Мы работали с этим фильмом на протяжении года. И сегодня были очень приятно удивлены, что этот фильм востребован у наших зрителей. І арганізатарам, і гасцям паспрыяла ў суботу надвор'е. Класічны асенні дзень з тэмпературай вышэй сярэдняга ўзроўню. Таму можна было, не спяшаючыся, абысці ўсе пляцоўкі, пабыць і гледачом, і ўдзельнікам мерапрыемстваў самых розных. Наш любимый город Молодечно. Рады, что в этом году отмечается так масштабно этот праздник. С ребенком посетили много площадок игровых. Очень все понравилось. Купили сувениры. Замечательно, что на сегодняшний день такой праздник у нас, потому что действительно Объединяет людей, объединяет, сколько сегодня и погода хорошая, и объединяет людей, семьями выходят, гуляют. Поэтому замечательно, праздников много не бывает. Все очень так красиво, городу подготовлено, такая сцена, таких еще у нас не было. Артисты приедут. Ждем посмотреть с нетерпением. Ну, как бы, конечно, хорошо. Очень нравится, и детям есть что посмотреть. И история вот, получается, военная, очень много патриотического всего. Это очень, конечно, и для нас, и для детей очень познавательно, очень так все организовано, конечно, хорошо. Поэтому молодцы. Заключным акордам свята стаў фінальны канцэрт на цэнтральнай плошчы горада. Аматарскія калектывы Міншчыны прывезлі свае лепшыя нумары, пастаноўкі, а першымі, як заўсёды, выйшлі на сцэну вядучыя. Если волнение, буду говорить, наверное, за себя, не за двоих, оно всегда есть абсолютно. Что бы ты ни вел, на каком бы празднике, какого масштаба ты бы не присутствовал, волнение есть. И мне кажется, если есть волнение, значит, это часть, я не знаю, профессионализма, часть твоей работы. Готовимся, текст между собой распределяем, проговариваем, поэтому, в общем-то, все стандартный вариант. Вот точно такие эмоции. Авацыямі сустракалі гледачы і зорак беларускай эстрады, і папулярную расійскую групу «Хай-фай». Завяршыўся суботні вечар начной дыскатэкай. У якасці яшчэ аднаго сюрпрыза ад арганізатараў выступленне групы «Коза Ностра». Абласное свята з нагоды Дня народнага адзінства падаравала ўсім яго удзельнікам настрой добры і светлы. Алла Маркелова, Алексей Андреевскі, МКТБ.